Hola, buenos días. Fijaos en este televisor. Este televisor tiene sonido, se escucha la imagen, pero no hay imagen. He apagado las luces del taller para que quede completamente claro, porque esto es muy importante. Quede completamente claro que la pantalla no luce. Hay que mirar por detrás todas las rendijas, todos los agujeritos que nos indicarán si el panel está encendido, si los LEDs funcionan. Si los LEDs no funcionan, no se encienden. Normalmente los LEDs van en serie, entonces estropeándose un LED, estropeándose un único LED, no va ninguno. Al estar enseriados, con la rotura de un simple LED, ya no va ninguno. Entonces yo este televisor, teniendo sonido, no encendiéndose la pantalla, me declino al 90-100% que son los LEDs, alguno estropeado. Estamos hablando de un televisor Sony, a ver que enfoque, un televisor Sony modelo KDL-40R470A. Yo la verdad que ya tengo lo que es el juego de LEDs. Los LEDs van enseriados, de uno va al otro, de uno va al otro, de uno va al otro. Con uno que esté fundido, ¡pam!, no funciona ninguno. Un montaje serie. También siempre que podáis, siempre que sea posible, yo siempre intento cambiar el kit completo. Es decir, no cambiar una barrita. Si estamos hablando de un televisor que tendrá 5 o 6 años, esos 5 o 6 años, el televisor, los LEDs tienen la misma antigüedad, y ya que vamos a realizar el proceso del cambio, por lo menos cambiarlos todos, yo creo. Y es que, yo qué sé, vale la pena. Bien, voy a desmontar para poder acceder a los LEDs. Este televisor Sony, ahora los gama media baja, se han acostumbrado a hacer medio chapó, medio cubre pantallas, así. Entonces los LEDs, este sería la alimentación que entraría dentro, la alimentación de la mainboard, microcontrolador, cable VLDS y ya está. Hoy en día, la verdad que un televisor tiene poca cosa. Nada, pues es tan sencillo como quitar todo esto. Bien. Y me pongo a abrir el panel. Aquí hay que ir con mucho cuidado de no romper el panel. Nunca apoyarse en el panel. Siempre forzar el marco hacia afuera, nunca hacia el panel. Esto sencillamente tiene unos clics. Así, como estáis viendo. Y fijaos, una vez un poco sacado, ya con las manos, fijaos, ya solo con las manos. Repito, porque yo me he cargado alguno. El panel, si presionas, te lo cargas. Siempre la fuerza hacia afuera.
ahora viene lo más complicado. A ver esto, cómo está cogido. Vamos a ver por la otra parte. Vale, debajo del altavoz aún tiene 2 tornillos más. Por tanto, debajo del otro altavoz tendrá otro tornillo. Cabrones que son, hostia. Vale, lo voy a hacer de otra manera. Y ya hay que ir con cuidado con el panel. Vale, como sé, el altavoz lo dejo ahí colgando. Vale, quito esta. Y ahora esto. Aprovecho para quitar. Creo que este lo voy a tener que quitar. Esto será el pilotito LED. Y el cable LVDS también lo voy a quitar por si las moscas. Vale. Y el marco, creo que está pegado. Creo que sencillamente... Exacto, está pegado. ¿Por qué no sale? Está pegado ahí. Sí, está pegado. La madre que los parió. Está pegado. Tiene una especie de velcro. Vale. Faltará el otro. Ahora. Madre mía, qué difícil lo han hecho. Bien, estupendo. Tengo el LED. Tengo el cable LVDS, por si acaso. Bien, ahora sí que ya le puedo dar la vuelta. Cuidado con el panel, no forzarlo ni hacer presión, sino enseguida se resquebraja. Así, así, ahí.
Esto ahora. Ahora, genial. Estaba pegado. Esto, aquí había un velcro que estaba pegado. Vale. Sumamente importante, no me canso de repetirlo, porque esto es mírame y no me toques. Súper delicado. Ahora ya quito este. Bien, ahora veo cómo está pegado. Exacto. Está pegado esta pieza, está cogida aquí. Vale. Entonces, tengo que quitar esto. Vale, aflojándolo un poquito. Este tornillo, esto ya baja. Aquí tiene un presor. Exacto. Ahora quiero liberar esa es. Esta plaquita de aquí abajo, esa es. Falta el otro extremo. Quiero liberar esta placa. Con sumo cuidado. Genial. Esta. Y esto, lo tengo. Bien. Esto sería la pantalla. Me cago en 10. Ahí. Ahí. Esto encima de una mesa, ¿eh? Si se rompe esto o se resquebraja una grieta, adiós televisor. Encima de una mesa voy a dejarlo. También igual. Con Klex ir sacando. Ahí. Todo esto, todas estas superficies que vayamos quitando, cuando menos las toquemos, mejor. Porque toda la suciedad, huellas dactilares, polvo, todo luego se va a ver reflejado en la pantalla. Es que ni limpiarlo. Es súper delicado. Cualquier cosilla, luego sale una mancha en la imagen. Vale, así. Así. Falta aquel de allá. Con paciencia. Simplemente son unos presores de plástico, no hay más. Otra pieza. Bien. Esto, igual. Si no lo tocamos, mejor. De las esquinitas y lo ponemos encima de la pantalla. Y señores, caballeros, los famosos LEDs de las narices, que suelen fallar bastante. Vale, me quedan otros presores, que son estos, que sujetan el papel cartón este. Bien, eso también palanquearlos y ya está, no queda otra. Siempre se rompe alguno.
Vamos a ver si lo hacemos un poco mejor, así. Seguir quitando los presores estos. Mirad, un cristalito de un LED incluso ya se ha partido. Pues nada, es ir buscando dónde están estas piezas y con unos alicates bien, una vez que he quitado todos estos presores, ya puedo quitar el papel cartón este. Igual, cuando menos lo toquemos y menos lo dañemos, mejor. También está pegado en los LEDs. Y nada, no queda otra. Yo ataco por abajo para no dañar ni ensuciar el reflectante. Fijaos como los LEDs están negros. Los nuevos blancos. No hay lugar a duda. No hay lugar a duda que los LEDs. Por eso, ya que se hace este trabajo, yo siempre aconsejo cambiar todo el kit, pedir todo el kit, encargar todo el kit ya de una. Cambiar un LED, yo qué sé, no vale la pena. Cambiamos el kit, todos nuevos. Imagínate que cambias una barrita y dentro de un mes se rompe otra barrita. Madre mía. Bien. Este panel también lo vamos a dejar en el mismo lugar, que no se ensucie ni de polvo. Pues ya lo tenemos. Si queréis, quitamos todos los cristalitos que se han roto y ya empezamos. A ver, este por ejemplo. Esto sería la barrita. Vemos si tiene código, si hay barras impares o barras pares. A veces las barras van alternadas, una sí, una no, una sí, una no, un modelo u otro. En principio esta parece, en este modelo todas las barritas parecen iguales. Bien, cojo una nueva, a ver. Sí, la nueva tiene incluso, aquí detrás habrá televisores que en vez de tener un soporte, irán pegadas. En vez de tener este soporte, irán pegadas.
Estas tienen este soporte. Qué bien. Vale, está aquí. Pues bien, chicos, me voy a liar a cambiar todas las barritas. Bien, como estáis viendo, ya tenemos todas las barritas, todas las tiras LED cambiadas. Un proceso laborioso, delicadito, pero bien. Repasamos los conectores que estén bien. Genial, estos están bien. Repasamos estos. Genial. Y ahora, si queréis, para que no quede nada por aquí, soplamos un poco. Y no se nos queda nada aquí. Bien. Ahora proceso inverso. A montar todo. Con cuidadín. Que quede todo en su posición original. Como toca. Como debe de ser. Bien. Genial. Esto ha quedado de lujo. Nada. Soplamos esto también. Y ya os digo, yo esto siempre lo cojo por las esquinas. Cuando menos se toquetee, mejor. Siempre por las esquinas. Fijaos, aquí me he colado. ¿Os dais cuenta? Vaya, vaya, vaya. Y aquí también. Y ahí también. ¡Ostras! Pues nada. Este, pues, se levanta y se pone en la otra posición. Se pone aquí. A ver aquí. Perfecto. Ahora creo que sí. Genial. Todos los LEDs coinciden en su agujerito. Ahora los presores no tienen su... Fijaos. El culo del LED no tiene el presor de... Vaya, esto también... Ahí lo tengo que quitar. Pues nada. Quitar o pinchar. Ya veremos. Bien, lo pincho con un tornillito. La verdad que da gusto cuando reparas un televisor Sony. Estos japoneses, estos japos,
Es que lo cuadran todo, ¿eh? Parece como los alemanes. Cada cosa en su sitio. Y cada componente encaja perfectamente como un guante. Se nota cuando desmontas un producto japonés o alemán. Como habéis visto en otras reparaciones, en otros televisores, otras marcas van más a la virulé. Me gusta mucho. Cuando reparo tecnología japonesa, me gusta mucho. Es que todo encaja. Perfecto, ya tenemos la parte que cubre los LEDs. Ahora el panel translúcido. El panel translúcido consta de varias partes. Yo ni las abro ni las toco. Si ahí metemos los dedos ahí, luego se va a ver en la imagen. A mí me ha pasado, os aviso y os lo cuento. Tal cual lo he quitado, las tres láminas las voy a poner sin limpiarlas, sin tocarlas, sin nada. Y siempre de las esquinas, intentando que cuadre. Bueno, me voy a concentrar un poquito aquí, ¿eh? Genial. El premarco, donde iría la pantalla, donde iría el panel. Donde tenemos la almohadilla, la parte de arriba. O siempre dejar las piezas en una posición y así tampoco tenéis pérdida. El premarco este igual, iba con clacks, con unos plastiquitos presores. Bueno, me voy a concentrar aquí un poquito. Ahora habría que palanquearlos al revés, abrirlos para que encajasen en los agujeritos, en las rendijas. Importante, no meter los dedos ahí. Las motas de polvo soplando. Estupendo. Quitamos ya material que no vamos a usar. Y chicos, lo más delicado, volver a poner el panel. Vamos allá. Acordaros que si esto se resquebraja, adiós. Bueno, creo que lo más era poner primero esta pieza aquí. Así, a ver. Así. No sé, voy a dejarla caer a ver qué me hace. Poco a poco. Vale, ahora de momento, a ver esto. Pues vale, creo que quedó. Vale. Pues nada, a cuadrar la pantalla en el premarco. Ahí. Estupendo. Ahora que
todo esto nos cuadre, ¿eh? Exacto, que nos cuadre lo que es en la pantalla, exacto. Exacto, y la pieza esta, aquí también tiene sus cosas, pero bien, yo la veo bien, que quedó. Ahora ya es ir montando. Vale. El marco. Ahí, que encaje como un guante, sin forzar nada, ¿eh? Ahora ya, los clacks. Esto está quedando de maravilla. Bien. Ahora, la otra parte. Miramos esto. Vale. Bien. Los altavoces. A ver. Perfecto, ahora sí. Y esta placa, los altavoces los ponemos acá. Y los altavoces ahí. Este cable va por aquí, este va aquí. Ahí, mejor. Vale. Bien, el cable LVDS. Lo conectamos. Esto también tenía que hacer unos clics. Exacto. Ahí uno. Ahí el otro. El de dentro. Clic. Y ahora el de la otra parte. El de la otra parte. Perfecto. Estos tornillos también los había aflojado un poquito. Los vuelvo a apretar. Ahora sí. Ahora pongo esta. Los altavoces. Y creo que el soporte de abajo lo puedo poner. Así se queda de pie. Estoy viendo que el soporte de abajo. Perfecto. La prueba de fuego. Probar a ver si funciona. Sí, hemos hecho una reparación óptima. Le doy la vuelta para que vosotros lo veáis. Madre mía, ¿qué hora es? ¿Qué tocan las campanas? Las 12 en punto. Misa de las 12. Pues nada, esperar un poquito. Y bien, amigos, a conectar. A ver si esta reparación hemos tenido éxito. Enchufo. Enchufo. Y coloco la antena. Bueno, fijaos que la pantalla ya cambia a gris. No sé si lo habéis apreciado vosotros.
Aquí tiene una rajilla. Cuando llegue el fin del confinamiento, el mejor análisis de... Bien, ahora le pasa algo. Fijaos cómo el panel ya luce, pero ahora tengo un problema con la imagen, no me saca imagen. Ahora tengo un problema con la imagen. Bueno, voy a echar un vistazo y os cuento. Bien, ya he encontrado el fallo. El fallo era que el cable VLDS, este cable tan jodido que no estaba bien conectado. Bien, lo he sacado, lo he conectado bien y ahora ya va. Y nada, ahora sí. Esto, desmontar los aparatos, tiene estas cosas. Muchas piezas, muchos tornillos, muchos conectores. Y como habéis visto, este televisor ha quedado desguazado completamente, ¿eh? Aquí sin trampa ni cartón. En este canal todo es real. Cuando se repara, tanto si es positiva como si no la reparación, se cuenta tal cual. Cuando se hace un review, un análisis de producto, igual, se digo lo bueno y lo malo. Fijaos, ahora ya es otra cosa. Ahora ya es otra cosa. Sencillamente era el cable LVDS que no estaba bien puesto. Y bien, le he puesto la antena, ¿verdad? Sí, y fijaos. Voy a cambiar el balance de blancos, a ver si puedo en grabación. No. Apago y le pongo el balance de blancos. Genial. Ahora el balance de blancos, me sale la imagen bien y el taller amarillito. Pero lo que importa es la imagen. No me jodas, falla la TDT. Ponemos otro canal. A ver, aquí. A ver. La 4. Genial. Como veis, no tengo ninguna esquinita con manchas. No tengo ninguna esquinita con manchas. Y lo que os quería decir yo, para pensar si el panel está iluminado, fijaos, los puntos de luz. Ahora quito la luz, un segundo. Vale, ahora sí, perfecto. Fijaos estos puntos de luz. Estos puntos de luz me indican que el panel está iluminado. Si no los tengo, es muy probable, y encima tengo sonido, 100% que la avería es o los LEDs o lo que alimenta los LEDs. Y bien, amigos, es todo. Deseo os haya gustado, os sirva, les saquéis provecho. Hasta el próximo reportaje. Chao.